Mba'éichapa péina jepiveguáicha ñamoñepyrũjeýma ñane ñe'ẽ'asãi hérava Guarani ñane ñe'ẽ, ko'ápe Puhoe Sãso Radio Libre 1200 AM rupive. Ha jepiveguáicha rombohasa peẽme ore maitei horyvéva ha roipota opavavete ha jahasa peteĩ ára neporãmbajepéva, henyhẽva tesãi, mborayhu, vy'apavẽ, py'aguapy ha tekokatúgui. Muy buen día a los amigos, a los oyentes de Radio Libre 1200 AM. Estamos iniciando como cada sábado de 6:30 a 7:30 horas nuestro programa Guaraní Ñane Ñe'ẽ, que es una iniciativa del Ateneo de Lengua y Cultura Guaraní, que se emite gracias a la gran colaboración siempre de los directores de la radio, de don Benjamín Fernández Bogado y de la señora Lisa Bogado. Hoy estamos en compañía de Ana en la producción de la parte técnica de nuestro programa y, como siempre, también agradecerle a nuestros compañeros acá de la radio por la asistencia permanente también a nuestro programa. Deseamos a todos una feliz jornada plena de salud, de amor, de paz, de felicidad y de prosperidad. Sobre todo, estamos prácticamente en vísperas del fin de año y el inicio del año nuevo, y entonces esa prosperidad que se manifiesta a todos durante este 2019. Oĩramo pende apytépe ág̃a ore renoiséva, ikatu ore renói 50 90 87, 50 90 88 ha 50 90 89-pe. Ikatu avei pehai oréve 0972 43 96 42 ha ore rendukuaa avei ñandutípe, internet-pe, www.radiolibre.com.py-pe. Ko'ag̃aitéramo hína poteĩ aravo mbohapypa po aravo'i, 6 de la mañana 35 minutos, hoy es el sábado 29 de diciembre de 2018 y, como les decíamos, estamos prácticamente en la víspera del fin del año. Como se suele decir, hoy es el último sábado del año y en este día en particular queremos también hacer algunas recordaciones con nuestros amigos oyentes de las tradiciones que suelen acompañar a estas fechas. Ikuaaháicha umi ñande jepokuaa apytépe ñande jaguereko heta ohechaukáva ñandéve mba'éichapa ymave ha ko'ág̃a heta hendápe ojehasa pe Tupãra'y arareñói, la Navidad ohasáma va'ekue, ha avei mba'eichaitépa oñembosako'i ñande rapichakuéra ohug̃uaitĩ hag̃ua pe pyhare paha ha pe ary pyahu, ary he'ise año, ha pyahu nuevo, año nuevo, mba'éichapa ikatu ñahenonde'a, mba'éichapa ñahenonde'a va'erã. Ha umi apytépe peteĩ mba'e akóinte ñamomba'eguasúva jahecharamóva peichahápe niko pe ñande rekoha, el ambiente en el cual se desarrolla, se desarrollan en este caso ambas festividades, la de la Navidad y la del Año Nuevo. Ha péva peteĩ mba'e ndaijojaháiva ko ñane retãme jaha jahaha rupi, katuetei jajuhúta pe mbokaja, mbokaja poty, ha pe mbokaja poty ryakuã. Pévango peteĩ mba'e oimeraẽva oikóva ñane retãme pya'e voi ohechakuaa ñemeha hína Tupãra'y arareñói potaite térã pe ary paha ha ary pyahu mbotaitévo jahecha ha avei ñahetũvo pe mba'e porãite ha'éva mbokaja poty. Upéicha avei kokuehe chemandu'ákuri hína peẽme pe ñakyrã, jepémo sapy'ánte pe táva guasúre nañahenduguasuvéi, ñasẽmi vove namombyrýiko Paraguay, ko'ápe Fernando de la Mora, Luque, umi San Lorenzo, heta gueteri jahecha ha ñahendu ñakyramimi. Ha péa yke rehe oĩ jey pe umi mba'e ha'éva voi ko'ã ára rehegua, umi apytépe oĩna umi yva, sandia, merõ, piña, ha guaraníme oje'éva avei chupe avakachi, pakova, umía henyhẽte hína jaha jahaha rupi jajuhúta umi yva ha omohyakuã asýva jepa pe ñande rekoha. Ha umíva ojepurupaite ojejapo hag̃ua pe mba'e opavavete jahecharamóva ha hérava clericó. Péva akóinte oĩ hína ñande jepokuaa apytépe og̃uahẽvo pe ary paha, Tupãra'y ára reñói ára ha ary paha, katuetei péva jaha jahahápe jajuhúta pe clericó. Ohecha ku ndaha'éi voíva Tupãra'y ára térã ndaha'éi voíva ary paha hína pe ndaipóriramo clericó. Ha péicha avei pe péagui tuichave jeýva ha'éva hína pe pesebre apo. Péango ñande jepokuaápe oike mbarete ha umívape ogaygua, ñande sy, ñande jarýi, mitãmimi ha mba'e umíva ñaimehaguéichango jahecha mba'éichapa péa mbeguekatúpe oñemopu'ã. Ha ñane retãme péa oguereko jey pe heseguáva ha'éva hína pe ka'avove'i. Heta hendápe jajuhu peteĩ péa oĩ ohóva voi amoite hugua rehe ha oikytĩ ha ogueru ha ko'ápe Paraguay rupi katu umi ñemuha guasu mercado ja'éva ypy rupi ha mba'e jajuhúta ha jajogua ha jagueru ha jajapo pe mymba keha. Ja'évo pesebre niko guaraníme ja'ekuaa mymba keha, mymba okeha hína ajépa pe pesebre he'iséva. Ha péa ra'anga ojejapo jey ajépa ha pépe oñemohenda Tupãsy, San José, ja'étarõ guaraníme José Marangatu ha mbytépe katu Tupãra'y, Jesús, Jesús Kirito, Jesucristo, upéi oikóta chugui hína pe mitã okakuaáva ha upéi omanótava hína upe rire ñande rehehápe. Ha ijerérengo oĩva'erã katuete pe kupyju, oimérã pehendúva pe ñe'ẽ ha oimérã ndoikuaáiva, pe peteĩ ñe'ẽ guarani hína, kupyju, péva he'ise gallo hína. Ha oĩ avei he'íva chupe ryguasume, péva ryguasuménagui, péva umi umi ñe'ẽ ndaha'éi ag̃agua, aremíma oĩha avei guaraníme. Ha péva oĩva'erã katuete, pévape hatã porã opurahéiva jepi ha oĩ katuete pe mymbakehápe pe pesebre-pe ha upéi vaka, chaurro, oĩva'erã kavaju ra'anga, ovecha, ovecha mimi, kavara, ha upéi katu mbohapy ta'anga opavave jaikuaáva hína umi mbohapy kuimba'e arandu ha'éva castellano-pe los Reyes Magos, ha'ekuéra og̃uahẽ camello ári ha ogueru hikuái jopói Tupãra'ýpe. Upéi avei oĩva katuete hína pe mbyja, mbyjángo he'ise estrella hína, ha péva pe Belén mbyja ja'évo la estrella de Belén. Ha péva ohechávongo ou hikuái ha og̃uahẽ pe mymbakeha peve umi mbohapy kuimba'e arandu, ha'éva hína los Reyes Magos, mombyrýgui ou ha'ekuéra ogueru jopói oikuaávo heñói hague ko yvy ári pe ipu'akavéva, tuvicha tuvichavetéva, je'éva castellano-pe el Rey de Reyes. Ha péa ou hikuái ha péape ñande jahecháva. Ha péa ñambojegua jey, oĩ pe omoĩva pe mymba kehápe pesebre jere rehe, omoĩ pe mbokaja poty. Ha péa omohyakuãvu pe mymba keha, ha upéi katu yva jajuhu sandia, merõ, piña, pakova ha mba'e omoĩva ijerére. Ha umíango hetaiterei hendápe jahecha gueteri. Oĩ sapy'ánte ndojapovéimava pe ymaveguaréicha, ohóntemava ko'ág̃a ojogua ha peichaite oúntema omohenda hógape. Jaháramo Aregua, Ita, Tovatĩ umírupi jajuhúta pe mymbakeha ijapopyréva, el pesebre ya hecho. Ha péva peichaite jahupi, jagueru ha ñamoĩma ñande rógape. Péva jepémo jajogua pe mba'e tuichavéva ndohasái pe ary pahápe Tupã ra'y arareñói ñamoĩ'ỹre pe mymbakehápe pesebre. Ha péva upéicharamo pe ñande reko ñande jepokuaápe ojehaitypo mbaretéva gueteri. Ha upéi katu ko'ág̃a ko'ẽramo ko'ãmbuéramo pyhare katu tuicha avei pe ñembosako'i ajéva ary paha, fin de año ha ary pyahurã hína para el año nuevo. Ha pépe ág̃a pyhare potaitévo, pyhare pyte potaitévo ág̃a jajerepaitéta pe mesa rehe ha ñaime haguéicha pépe ñande atypa jepi. Ikatumi avei ñande atypa ha oñopehẽngue meme ñañohenói jajupaite peteĩva rógape, sapy'ánte ñande sy, sapy'ánte ñande sy ha ñande ru, sapy'ánte ñande rúntema ha sapy'ánte katu iporã'ỹ mokõivéva. Ág̃a pe óga guasúpe oiko pe jejuhu guasu ha vy'apópe oñeha'arõ pe pyhare pyte. Ha pépe oiko pe ñemondekate ha mba'e ajéva ja omorotĩmbáva, isapatu overa asýva, ñañemohyakuã reipa, hetaiterei mba'e ñañeha'ã pe pyhare pahápe ha pe ary pyahu ikatu hag̃uáicha ñahenonde'a tekotevẽháicha. Ha pépe oĩ jey tembi'u heta ojejapóva, ojejapóva karo'ógui, kure ro'o, ryguasu, oĩ ojapóva ovechágui, oĩ pira, ha upéi katu ambue mba'e ajéva katuete oĩva'erã sopa paraguaya, chipa guasu, ha clericó ja'e haguéicha mangete, mandi'o, jety, oĩmi aguia upéi ñamboy'úva rehegua katu opaichagua. Pévango ág̃a pe ñag̃uahẽmbotaitévo pe pyhare pytépe ha'e haguéicha jajerepaite mesáre jaguapy oñondivepa pépe tetia'e vy'ápe jahasa ñaha'arõ ajéva ha og̃uahẽvo oikove ñañuã ha ñehetũ tuichaháicha ha opavavete ñame'ẽ ojupe pe vy'apavẽ. Ág̃a pe ñañeha'ãmbaiténgo jahupyty sapy'ánte oĩ heta ikane'õva voi opu'ãkue nome'ẽvéima sapy'ánte opirakutu'imi opa ijey ha ndoikóiva'erã chugui kurehũ ha pe naiporãiva ndoikóiva'erã ndehegui kurehũ ha péva ág̃a ohasávo pe pyharepyte oikopa pe ñañuã ojekarupa rire oĩ sapy'ánte ohóma oñeno. Ha katu oĩ umi ambuéva katu ohóva ombojoapyve, oho jerokyhápe ha mba'e ajéva iko'ẽmba peichahápe vy'a ha jekupytýpe jahasa pe pyhare paha ha pe ary pyahu. Ha pépe upéicharamo umi ñande jepokuaa apytépe ha'e haguéicha peẽme oĩ hína pe opavavete ha ñañeha'ãva ñañangareko ani hag̃ua oiko ñandehegui pe korehũ. Pévango oje'e pe ndaje sapy'ánte mitã, sapy'ánte mitãrusu, sapy'ánte kakuaáva okéramo pe pyhare pyte mboyve ouha chupe ha pe kurehũ ndaje peteĩ kure tuicháva. Ha oje'e hese kurehũ avave voi ndohecháigui chupe, ja'énte kure, kureha. Ha katu jakyhyje chugui ajépa péva oúramo ñandéve katu ogueru ñandéve po'a'ỹ. Ha pe castellano ja'éva mala suerte. Upéva rehe repái porã va'erã pe nde resapo guasu va'erã pe pyhare pytévo. Ha ha'e haguéicha peẽme upéi ae ikatu jake. Ha umíva umi mba'e upéicharamo iporã peichahápe jaikuaami jey, ñanemandu'ami, Ápe heta oĩ pende apytépe ohendúva hína Puhoe Sãso Radio Libre. Iporãmi va'erã pemombe'umi jey pende rogayguápe umi mba'e ani ojehasa ñandehegui. Jaikuaaháicha heta mba'e porã ha heta mba'e pyahu jaguereko ko'ág̃a ndaipóri va'ekue ymave. Ha jepémo upéicha nahi'ãi jahekýi térã ñamboyképe umi ñande jepokuaa. Tekotevẽ jaikuaaka jey mitã, mitãrusukuérape, ikatu hag̃uáicha akóinte imbarete umi mba'e porã ñande, ñande rekópe. Upéva rehe ko mandu'a'imi jajapo ko'ápe Puhoe Sãsóme ñamoñepyrũvo ñane rembiapo ko árapegua. Ha'e ajegueréta ko'ág̃a Ánape ohenduka hag̃ua ñandéve peteĩ purahéi ha upéi jeke ñomongetápe. Peteĩ maitei jey opavetévape ha ñahendúta ko'ág̃a peteĩ purahéi.